Là, je suis en France et j'ai passé la frontière de la Suisse depuis quelques minutes. Et là, je me dirige vers la ville de Lupiac, à 500 km d'ici, dans le centre de la France. Le village Pias, le premier village que je passe en France. Le village Bellegarde-sur-Marseille. Je passe le village Larzac, quelque part au sud de la France, je ne peux pas vous dire plus que ça. En me dirigeant vers la direction de Londres. C'est le village Périac, en France. En Dordogne. La 12.